En el video anterior vimos el cambio que tuvo la participante Rebeca Marquina, pero el día de hoy hablaremos un poco de otra de las participantes más recordadas de la segunda temporada, que también con tan solo 12 años de edad ingresó al programa concurso Junior MasterChef segunda temporada. A lo largo de su participación, la joven cocinera tuvo la oportunidad de poner en práctica sus conocimientos culinarios. Además, logró un importante progreso en el transcurso de la competencia. Maribel Andrade nació en Michoacán y aunque no ganó, ella se convirtió en una de las concursantes más queridas. Gracias a sus expresiones durante la cocina, ella se convirtió en protagonista de muchos memes. La salida de Maribel fue una de las más polémicas. Es por eso que algunos usuarios acusaron al programa de fraude, ya que se quedó a un paso de la semifinal, perdiendo contra Michelle, otra de las concursantes más recordadas y queridas, por llevar siempre un sombrero, lo que causó mucha tristeza a muchos de sus fans. Maribel Andrade actualmente tiene 20 años y es una de las influencers más populares en las redes sociales, especialmente en el mundo de la moda. Con su estilo único y su personalidad carismática, ha logrado ganarse a miles de seguidores en plataformas como TikTok e Instagram. Ella cuenta con más de 260,000 seguidores en TikTok y sus videos, que incluyen desde consejos de moda hasta momentos divertidos de su vida diaria, suman más de 4 millones de likes. Gracias a su creatividad y energía, ha logrado conectar con una gran cantidad de personas que disfrutan de sus contenidos y se inspiran en sus looks. En Instagram tiene más de 70,000 seguidores. En su cuenta comparte fotos de sus outfits diarios, combinando ropa de diferentes estilos y marcas. También sube imágenes de sus viajes por todo el mundo, mostrando desde las ciudades que visita hasta los momentos más especiales que vive en esos destinos. Aunque en el pasado Maribel participó en algunos proyectos de cocina, últimamente no ha estado tan activa en ese campo. Sin embargo, sigue compartiendo con sus seguidores fotos y videos de recetas que a veces prepara, como postres y algunos platillos, lo que muestra su interés por la gastronomía y su amor por cocinar en sus tiempos libres. Maribel es mucho más que una influencer de moda. Con su forma auténtica de ser y su manera de compartir su vida, se ha convertido en un modelo a seguir para muchas personas que siguen y la admiran, ya sea mostrando sus outfits, compartiendo sus viajes o cocinando. Si te ha gustado este video, no olvides darle like, suscribirte al canal y activar la campanita para seguir descubriendo más historias de tus estrellas favoritas. Nos vemos en el próximo video. Hasta la próxima.